Mota khan toh kote kote hoile bi kutta nisna ase de. Kunba mota khan toh koi toh tai khan nijor bi eman mota khan toh kutta nisna ase na. Maiki khan kote dikhi etu jaga te jama kuro na. Maiki khan kote dikhi tate jabo. Mota khan toh kutta ase koa toh hosa ase de. Nijor para bi dangor manu ase aru nijor para bi chutu manu ase, etu toh bacha la ama ase koina nokoi. Maiki khan kote dikhi mota khan toh maiki khan la piche kore toh na. Toh yate maiki khan ki hobo lage koile toh na, maiki khan moi khan he hushiar kuribo lage na, aru maiki khan moi khan he nijor ke take care kuribo lage. Moi khan nijor control kuribo lage na. Mota khan toh eni tai khan kote kote thakile bi mota khan la niyom he ase. Hoile maiki khan para accept nokura tak aru maiki khan para aibi nokura tak toh na, tai khan kutta nisna kote kote beraile bi na, mota khan bi na tai khan toh chupu chus nohoi de. Tai khan kina hoile bi 1 second karne tai khan ke chance paise koile hoise. Aru tai khan ke mon khushi kuri dise koile hoise, eneka ase toh. Tai khan hosa para morom kura laga acting kure toh. Toh yate maiki khan giri thake na. Toh especially manu la jaga te thaka khan, manu la jaga ke toh eku safety nai nijor karne na. Toh nijor para he safe kuri lobo lage nijor la life te. Aru nijor para he take care kuribo lage, nijor he hushiar kuribo lage de. Hey guys, huni loise na etu maiki para ki koise apni khan ke? Aya, life te na content creators ekta ase na, hoile bi akhuni te jini hali na kha tu etu khan ase, to sugar hali na kha tu na. Ki mota khan tu ki kutta ase, to etu hisab te tu apni la baba bi kutta thakibo tu na. Apni bi kutta la bacha ase tu. Kile na jani na manu la kotha, apni hurt kura karne manu khan ke bi, sob manu khan ke kutta kutta kobo, mota khan koa tu. Apni bi na ek din na hoile ek din tu kutta logo shadi kuribo jane. Ketia bi inia video na banabi. Ekjon manu ke hurt kura karne sob manu ke blame kuribole apni na pare tu. Tu kun ase inia kobole? Content creators ekta ase tu na, bhal kotha kobole na jane. Manu ke ini roast kura bi ekta ase hoile bi na hobo de apni tu. Thik nai hola apni tu. Tui la mon tu kote phelabo, tui la shakal tu kote phelabo, koina manu ke ini. Aro maiki khan tu safe na, take care kuribi koina. Oi nijor la life nimite tu care kuribi. Itu kun pra kobo? Apni nakoile bi manu khan tu jani na thakibo. Hoi, itu tu eku nahoi hoile bi na. Itu tu apni sikabole pare, kile karne. Apni tu moi ekta kobo. Mota khan tu maiki khan la piche phale khara hoina thake. Maiki khan kote side kuribo tate line kurina jai enia koina. Tui nishina nahoi de. Tui nishina alag manu khan visit kuribole aha manu khan logo sabole ja manu nahoi de mota khan tu. Hoile mota khan tu kam thaka karne bera manu khan ase de. Sob manu khan tu easy nahoi. Jane apni la mota nishina nahoi. Tui la mota ye hurt kura karne manu khan sob tui la mota pra apni ke biya hua karne phelai dia karne manu khan mota khan ke sob ke blame kuribo koina bhabna kuri ase. Hoile bi manu khan pra apni la kotha tu lobole nahoi de. Ekta bi lobole nahoi. Ekta bi bhal nai tate. Tui la face sa time te tu inia nakobo nishina hoile bi na mon te tu alag alag thakia tu na. Etu karne koi ase de manu khan. Etu hoshiar kurina thake. Olta moi khan tu sathi khan logo roast kura bi moi khan ke peng peng ki ki koina hoile bi etu khan tu sabi. Apni kun ase sala ulika pethe. Mota khan ke kutta kutta koa tu kun ase? Sala apni bi kutta baja ase. Kauri kutta baja ase na. That, inia ketia bi na media te viral na kuribi de. Tui hanchai dibo. Sala.